dželle šanuhu dikhela tumare nijetija ko tumare kalbija. Pa on slušinela tumari dova. Pa ako manglen te dobinen o dženeti, tegani valjani oleske te keren buti. I eftato buti tani akaja. Vakerena kaj darana taro džehenemi. A esavke bukja kerena, kolencar korkori čhivena tumen ko džehenemi. Pa džanen, phralalen, o Allah dželle šanuhu ko but ajetija vakergja bašo džehenemi. Kergja lafi bašo džehenemi. Ta žestoko kazna tani odoja. Pa mangena li te oven stanovnike e džehenemeskere? Pa ma keren bukja kola tane e džehenemeskere, nego keren bukja kola tane e dženeteskere, pa inšallah te oven rahati. Džanen kaj o džehenemi tano hako, o dženeti tano hako. Pa tumen keren hesapi korkori tumencar kaj lengarena tumen tumare bukja. Pa inšallah te zaslužinen o rahmeti, o rahatluko e Allaheskoro, odova tano dženeti. Amin. I oftoto buti tani akaja. Panda sabale, ked uštena taro sojbe, tumare romnencar počminena te keren gibeti. Okova komšije so kergja, akava komšije so kergja, okova so kergja. Pa odole bukjencar hola kerena tumare Gospodare, pa o agjaar ni na uslušinela tumari dova. Pa phralalen, akala tane odola ofto točke kola so umrtinge tumaro kalbi. Pa džanen, sa dži kote ka posedinen akala ofto bukja, tumari dova o Allah dželle šanuhu nane te uslušinel. Pa odoleske, o Allaheske robija, oven iskrena. Akaja dunjaja tani bilačhi. Keren ki late sabri. Vallahi, akava životo but tano kratko. O meribe ola dive po dive popaše. Nane ništo povredno, pošukar te ove e Allaheskoro robi, Allaheskoro vojniko te ove. Samo leske te služine. Pa odoleske nasihati kerava prvo man, pa tumen. Te ova e Allaheskere robija. Taj te kera sabri ki akaja dunjaja. Amin. Pa o Allah te ol zadovoljno amare bukjencar. Amin, ja Rabbi, amin. Askere te ova e Allaheskere. Inšallah. A tut, ja šejh, Allah dželle šanuhu nek nagradinel tut dženeteja, inšallah. Inšallah, o Allah tumen da neka nagradinel tumen. Amin. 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 Subhaneke Allahumme ve bihamdike, ešhedu en la ilahe illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk. Amen siem romano islamsko aktiviteti.